Nan tho ṭha maw? Nan kut nem ka lo kai. Tuihsun ah lennak phun thum timi tawitein lo hlawm ka duh. A hmaisa bik ah lennak kan ti tikah taksa lam, sum le pai, sui le ngun, neih le siah ih lennak tiin kan ti thei ding. A pahnihnak lennak cu thinlung lam ih lennak a si ih, harsat buainak ton tikah, ninghan riahsiatnak ton tikah, asilole dodalnak le soiselnak ton tik khalah beidong mei lo, thanau mei lo, dungsip mei lo ih, ruahnak thiang a ṭha lam sawn ih ziangtinkim hmuh thei hi thinlung lam ih lennak a si. Hihi mi hlawhtling pawl taktak ih nun ih thuk zet ih a ummi a si. A pathumnak le a thupi bik ka sim duhmi cu thlarau lam lennak a si. Cumi cu zumtu Pathian fale nunnak ah Jesuh Khrih ka nei, Pathian in in duhdawt, Pathian ih zaangfahnak ka co ti ih sual le nun hlun ah tang ringring nawn loin Pathian hrangah ziangha ka tuah thei ve ding ti ih thlarau lam sawn ah tharthawh aw ta ringring tahrat ih Pathian hrangah ṭuan, Pathian ih aw thei, Pathian thawn pawlkom awknak thuk sin nei, thlacam nun le Pathian ram hrang ih ṭuansuahnak ah thuk sin ih nun lian nei khi si. Curuangah hite pathum hi taksa ih kan ṭulmi khal thlauthlak a theih lo ih, thinlung lam ih kan ṭulmi khal thlauthlak a theih cuang lo ih, cuvek thotho in thlarau lam ih kan ṭulnak khal thlauthlak a theih lo. Zumtu cun buk aw tan zetin hi lennak phun thum timi ah hin a kilkip ih kan ṭhansoh ding hi a thupi ngaingai ti kha tuihsun ni ah tawitein thazaang ka lo pek duhmi a si. Pathian in ngaitu zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi.